Katukad ti Basol. Tinapalabas. Impudno ni Dinggas ken ni Dagimay asaan a pinatay ni Angkwan. No di kat pinaglibas na daytoy. Nabang-aran ni Dagimay iti dayta an amuan na. Iti kabigatan na. Impakada ni Dagimay ken ni Dinggas a mapanda makipagladingit iti farmhouse iti ipapatay ni Francis. Lapdan kuma ni Dinggas ngem nagpilit ni Dagimay. Awan tinaaramidan ni Dinggas no di tinangbilin ken kuana iti panagan-an nadda. Iti sabali a bangir kalpasan ti panagkampanya da Astor. Sumurot da kuman ken ni Margarita ije sentro tagsasarak da kadagiti kakadwa da ijay. Idinadlaw ni Margarita ang nakaragragsak da itoy. Agingga ang nadakamat da tinagan ni Francis. Iti dayta gundaway, naamuan ni Margarita ani Astor, tiyakin na kem iti ipapatay ni Francis. Naklaat gapo iti dayta naamuan na. Ket pinangtaan pa ni Astor, ano kalabanan na. Malipatan na nga asawa na daytoy, ket maitulad ken ni Francis. Itagagayem, denggan nyo tituloy, tinubela tayo anapaulwan. Katukad, ti Basol! No kayat mo anasaya at kalata, Margarita, asawa. Aguli makalang, kat sumurot ka iti pagayatak. Simple lang ti kayat ko. Di nakalkalabanan. Tano aramitem dayta. Malipatak nga asawa ka. Kat maitulad ka ken ni Francis. Anya? Maiturad nak apatayan nga uray asawa na? Kasapulan ka di pa'y nga ulitem dayta. Ha? Hala, intan. Sumarunutan ni Jacentro. Amangan no nakadano ng ijay dagiti kakaduata. Kaslamasan sa dutak nga agtrabaho. Kene. Uray siya, Dagimay. Imunan ni nanaagno diya kusina. Agluto iti kanan tayo ita nga aldiaw. Kaslayak pala pa dyan, api mo sayan ni Francis. Uwan nga rod ngay. Uray siya. Kaslakit din kay mapsutak iti kasto nga napasama. Uray siya, Dagimay. Ala, no awanan ni Francis, adya tayo mat nga mga ituloy iti narugian na. Ha? Hoy, kanya. Di kagipulpulong no adya makita mga aramidak nga kontrak ni Among, Ha? Tamairaman kamat lang, no bilang. No matayak, uray si ka, matayak kamat. Anya? Awan, iso nga laglagi pam diyata. Wan, Dagimay.
O, anya, kumusta kayon? Kakabsat ko a pulis. Nasaya ta po, Mayor. Ket, anya ti madamag may papan iti napasamak iti kalaban ko iti kinamayor. Awan ti makaitudo iti kriminal, Apo Mayor. Kasta? Wen, Apo Mayor. Ala. Tapnosan kayo ang mabisinan ditoy. Ikang kayo. Iti ikaan nyo, ha? Mabit lang. Atoy. Para kada kayo. Agyaman kami, Apo Mayor. Anya pay lang ter aramiden nyo adwa. Apay adi kay mangan. Awan ganas ko nga mangan na naagno. Uray siyak na naagno. Naikatiganas ko amangan. Ngamin, pimusayan ni Francis. Kat iso kumati ibutos ko. Alakit din. Mangan tayon. No adda ni amo. Diyo ipadlaw akas tatirignayo. Sigurado, agungat day dyan. Ala, mangan tayo kit din. Ado tilinutok, iso anasken amangan kayo. Oh, anya, Dinggas. Agkampanya kayo pa'y aya. Wen, dagimay. Mapan kami pa'y tinasulina ka lugar dito'y ili. Aya. Apay, masapol pa lang amin nga kampanya kayo, aya. Natay nga rudente kalabuan na. Tangiwat mo, kunakmanan, dagimay. Awan gayam, nalipatak. Sabagay, manula alawasan. Malpas to na ito yan. Makainan na tayo matan. Sige, ag-an-anad ka, Dinggas. Wan, Wen, sige nga ron, tain naktulungan ni nanaagno nga mga isagana iti armusaryo ka di amo. sige, tagdi ko sakpay. Isaganak matante pagsukatam. Agyamanak, dagimay. Amon, Dinggas. Nagsadot ni Astor. Di na kaya't timagna. Kasta talaga ni amo. Katday jay. Nagbatilatan ija kotse. Datayo ti imbaon namang sarungkar kadagiti saggay sa ababalay iti daytoy a lugar. Ano san tayo latan? Sabay kastoy a nagbara. Ala, ano san tayo latan, ma'am? Basit ti babalay ti daytoy abanda. Iso nabiit la dayta. Kinapudno na, Dinggas. Marurudak ka ni Astor. Rumbang nga iso ti adda ita dito ay. Ngam syakit din ti ibaon na. Kasi tinakunakon, ma'am. Ano san tayo labasitan? Dayta, asinag tayon kadagiti kabalbalayan. No apay ngamin akaturturudan ti ayan ti babalay dito ay. Nabanog ako na magmagna. Francis, maudin da ito yapan ang bantay mikan ka. Inton bigat, maitabunan ti bangkay mo. Kat ikarik, Francis, agbalinak anatibkar para kadagiti anak ta. Padagkalag inay tinasaya at surusuro. Kat dumagkaldakas kan ka, hindi pa nagpuspuso. Ikarik matadyak baybay anti-farm. Kat tinrugim para itiili. Ituloy ko, Francis. Siyak timang ituloy. Ang ingat ka ba, anak? Ano kami amang ituloy? Francis!
Francis, asawa ka. At dalatan iligaya iti abay ti lungon ti asawa na. Kapsat aman siya. Tiyak pa'y nakita ati Magdal. Kasarsarita na lata ti bangkay ti asawa na. Warin kapsat. Nang runa. Day tuyag ti maodi arabi na panangpantay tayo iti bangkay. Nagsakit a panulutan. Kapsat aman siya. Kapsat pipay. Ubing launay dagiti anak na. Ngampim mo sayan ni Francis. Uwin nga raw. Kapsat. Amin tayo kat malmal tayo. Ngam, anya nga raw. Aklunan tayo dayta. Tanalapit. Aditalaan ti pagpatinggaan ti biyag. Kapsat aman siya. Kat saan tayo aliplipatan. Dagiti kinaimbag na. Iladen tayo. Para iti pagsayaatan tayo. Kin pagsayaatan ti daduma. Husto ta ko nam. Kapsat aman siya. Naawatan niyo ka diti imbaga, kakadua. Wan, Madam Magda! Wan, nawatan mo, Saan ang makatubang ti kaawanan ita ni Francis? Iti panagaramid tayo iti nasayaat. Ay, wala. No dikat ituloy tayo latta ti narugyan na. Wan, Ituloy tayo latta ti kayat na ang mapasamak. Wan, Madam! Wan, Madam! Kat saan kayo kumaama-uma kakadwa? Kat daytoy binangon tayo a grupo. Ituloy tayo kuma. Kat awan ti agsanod. O sige tingkas, bukbukan dagiti baso tayo ti ara. Wan, amo. Adtoy ti para kan ka, amo. O sige, uminom ka mat. Wan, amo. Tingkas, nadamag kong aging gaita. Kat addalatag kampanya para iti day di Francis. Anya? Kayat kung amuam no asino da gijat at tao. Ibagam kanyak ti kinasyas sino da. Amo. Mangin insulto talaga da gijat at tao. Natay lang arudon ti kalaban ko. Agkampanya da pailaing. Pagsardengam ida iter aramiden da. Sige, amo. No di da agsardeng. Amangan no maipada da ka ni Francis. Matay da adi na oras. Amo. No di da agsardeng. Mapilitanak ang mga ramat iti kwartak. Tapno agnanayon ti panagtalnada. Ligaya palasang ko. At tantipadi amang isa. Kalpasan day ta. Maitabunan ti bangkay. Uwan, nanapipay. Ligaya palasang ko. Di tayo makita ni Francis, hindi ka anuman, Nana. Uwan balasang ko. Ngam agtalinag lata itilagip tayo. Kat saan to amapunas dita? Francis! Francis! Ala, balasang ko. Umaikan, tamang rugin ti misa.
Nalpasan ti tabon. Katagpakada kami ligaya. Kan kabsat pipay. Sige, madam. Agyaman kami, taimay. Kat daytoy ti makunak ligaya. Uray awanan ni Francis. Ituloy tayo latta ti binangon tayo a grupo. Adu tayo a membro. Kat adu tayo amang ituloy. Doña Magda. Nasaya at launay no kasta, madam. Nang runak at pagsayaatan matikaduan. Wan kabsat. Kat amok, ama kumikom kanto may papaan kadagiti anak mo, ligaya. Kastamatan iti farm yo. Iso ada kamilatan ti makamo iti grupo tayo. Awan pagdanagam iti dayta. Agyamanak, Doña Magda. Naimbaglakit din tada kayo, madam. Iti kasta. At damang ipatumpal iti narugyan ni Francis. Huwan kapsat. Ituloy mi ti agiwaras iti kopya kontra iti droga. Kan ituloy mi iti mga lukoy kadagiti daduma a makikapeng iti grupo mi. Sa dino ti pagkampanyaan ta dinggas. Naisina tamat kadaam. Sarakan ta dagiti grupo day di Francis. Apay, Kaya't ko lang nga maamuan, noan niya ti aramidan da ita. apay. Basta sarakan ta ida. Sige, ang mga nudakas takin ni amo, numaamuan na daytoy. Awan ti pagdanagam. Taniamo tinangbilin kanya. Anya? Apay, iti anya agapo. Awan ti pagdanagam, madam. Ngamin, awan dakas arantami. Umay kami lagdamag. May papan iti anya. San kami nga imay akalaban, madam? Wan, madam. Nukasta. Anya ti may paay ko. Agkamkampanya kayo kadipay lang para kini Francis, madam? Saan? Ikamkampanya milatta dagiti pagsayaatan nga inrugiday di Francis. Nga anya, madam. Apay ngagdamdamag kayo. Iti anya agapo. Kwa, madam. Uray awanan ni Francis. Ituloy milatta tinarugyan na. Awan pagdanagan nyo. Tasaan mo tapagdaksan ni Astor ti aramidan mi. No diket pagsayaatan dagiti umili. Awan bibiyang ni Astor iti daytoy nga aramidan mi. Gaputa saan mo't ama inaig iti politika. Awan ti makunak iti dayta, madam. Ibagayo man kanyak ti pudno. Anya ka di tigapuna nga may kayo dito'y balay ko. Kwa, madam. Kas iti nakunakon, madam. Awan dakas arantami. Kaya't milangapan kan, nupudno nga kamkampanya kayo pailaang para kini Francis. Nasungbatan kayo ni iti dayta. Sige, madam. Kastapay nga rod. Agyaman kami ti oras nga impaay mo kada kami. Agpakada kamin. Kat agan anad kayo kuma, akanayon. Anya pa'y dagiti sumaruno a mapasamak, gagayem, di uliwaya na denggen, ti tuloy ti nobela tayo a napaulwan. Katukat ti Basol. Nobela ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika June Rebutazo. Computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo. TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT
540. Ganda ito'y ngestasyon. Katukad ti Basol! Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay,